Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 2 tarík Ogost ar cónibar 9 tarík Ogost 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baire Rohingya ókkolor loi taalukot gorí de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhí. Hóboror surhí: Rohingya repatriation no ór, progress hom ónor duara. Mondu mazé Arkan Army Rohingya ókkolore wada ar domki der. Rohingya ókkolor kanunore wafes banonnan beci zoruri. Ogostor 5 taríkor orotal. Rohingya ókkolore nuar uggúa hala din óiye Arkan Army zulum ar ottacáror duara. Hóboror kulasa. UN or Secretary General Antonio Guterres Bangladecor Rohingya refugee camp saito accíl de yá 5 mac foijjonto ógiyé goi. Kintu yógguaye wada dil de hára bútore repatriation or process cúru goríbolla. Kintu aijjó foijjonto beci hom kessú óiye. Bormar sorkarore deite no lager hítara Rohingya ókkolore modot goríbolla toiyar óiye buli. Ar international mehennot ókkol ziín gorér hínin aijjó foijjonto honó ham gorí nuainné. Ar Bormar military ókkole Rohingya ókkolor jinis ókkolore beca beci hóraf gorí féler ar beca beci manúic ókkolore bola zuli gorér Bangladecor mazé aizaibolla buli, ziyán niki aró ekkán musibotore óiye. E repatriation óite deri ódde jinis enane Bangladecorore beca beci saf gorér, beca beci pressure ókkol forer. Bangladec ódde dec yíane refugee ókkolore saite ze hosta ginor, e hosta innin tuaite beca beci duk tokolif ókkol ói zargoi. Finance Ministry and Home Affair official or hotá mutabek, yían zetoto beca beci muckil ói zargoi hár ekkán jinis ore thaim mozin dite, thaim mozin toiyar goitte. Duniyabir bank or torfóttu repatriation or babute fusar gorér, kintu sóiyi hoito gele aijjó foijjonto honó sóiyi progress ókkol ói nuaiyé. E hóbor gán faigiyé de English version or torfóttun 4 tarík Ogost 2025. Separatist Arkan Army leader ókkol, zetará niki Arkan state ore control goijjé, hítara Rohingya ókkol Mondu mazé asé de manúic hínin loiyóre goto cómbar din uggúa meeting goijjé. Hé meeting híbar mazé dhakonor mosus óiye de ítara Rohingya ókkole Arkan Army ókkolore modot goríbolla buli hoiyé de, ar hítara Arkan state ore hásil goríbolla. Aró manúic ókkolore dóilla bodóilla dhomki ókkol der, zetará hítarare support no goríbo buli hoó. Arkan News Agency r torfóttun ekkán report ore faigiyé de, híyanor mazé hoó zadde political ar military leader ókkol loiyóre ar Arkan Army ókkole dóilla bodóilla meeting ókkol goré Rohingya ókkol loiyóre Mondu mazé goto hoek din age lóti. Ar hítara meeting híninor mazé dhake de AA ókkolore kanuni mutabek sorkari boni aibolla modot goríbolla. Zodi hítara kanuni sorkar boni aiyédde ói tákile, aiyédde 20 bosóror bútore hítara Arkan state ziyán asé enanore Singapore moto banaibo buli hoiyé. E hóbor gán faigiyé de Arkan News Agency r torfóttun 5 tarík Ogost 2025. Bangladecor Rohingya refugee camp or mazé 1 million ottún bare beca beci Rohingya manúic ókkol asé, zetarattún niki citizenship nai ar hítarare fair goríyore treat no goré. Sorkar ókkole hítarare dhake de forcibly displaced Myanmar national, mani óiye de bola zuri gór bari sára óigiyoi de Bormar hodún manúic. Ziyán mani óiye de hítarare ítarar nizor decor mazé protect gorí no fare kanuni mutabek. Kintu ekkán kanuni sóiyi system ore no de. Hé Rohingya ininottún informal ekkán system ore táka fore Rohingya refugee camp ot. Ze system man niki solar hítara óiye de training goijjá professional manúic no, yar bade yó hér bútore sóiyi bisar hoddé hénna no nai. Hás gorí maiyafuain ókkolor lai ar gorib ganna manúic ókkolor lai. E hóbor gán faigiyé de The Daily Star or torfóttun 6 tarík Ogost 2025. Rohingya koumor lai Ogostor 5 tarík hoddé híba uggúa cúdu din no, ibá uggúa genocide or symbol. Ze dinor mazé niki dóilla bodóilla yadgari ókkol asé, kiyólla buli hoilé 2024 or mazé Ogostor 5 taríkor mazé Arkan Army ye drone ókkol, strike ókkol estemal goijjé Rohingya ókkolore, ziyánor duara cót cót Rohingya ókkol mori giyé goi Bormar Arkan state or mazé. Aró házar házar manúic ókkolore bola zuri gór bari sára banai felaiyé, sompotti sára banai felaiyé, ar tokiyot sára banai felaiyé. Fura duniyar manúic ókkole zane yá bútore soledde civilian lorai zibá niki Bormar military oddoni Arkan Army dormiyanor mazé zetoto bari zargoi. Yíanor duara Rohingya community zetará asé hítarattún dóilla bodóilla muckilot ókkol face gora forer. E hóbor gán faigiyé de Bay of Bangla Post or torfóttun Ogostor 7 tarík 2025.